Ekipa konjunta F-FDTL no PNTL halo simulasaun simu bainaka VVIP no VIP sira iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Atividade simulasaun ne'ebé hala'o husi ekipa konjunta FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, liuhusi Seksaun Polísia Militár no Polísia Nasionál Timor-Leste iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili, loron 14 fulan Maiu tinan 2022, sábadu foin lalais. Simulasaun atu haforsa ekipa husi instituisaun rua ne'e di'ak liu hodi simu no asegura VVIP no VIP sira husi estranjeiru ne'ebé sei partisipa iha serimónia restaurasaun independénsia loron 20 fulan Maiu tinan 2022. Komandante Unidade Espesiál Polísia, Superintendente Xefe Orlando Gomes hateten, teknikamente Unidade Espesiál Polísia prepara membru efetivu na'in 150 hodi koloka tuir VVIP no VIP sira husi estranjeiru. Sin, ita prepara efetivu sira-ne'e depende ba ita-nia VVIP sira. Sira-nia VIP sira ne'ebé mak atu mai ne'e, ita prepara koloka tuir teknikamente eskoltu ninian. Agora ne'e ita halo treinamentu jerál de'it ba membrus CSP sira-ne'e, ita hotu-hotu kuaze 150 ita halo treinamentu jerál ba hotu-hotu. Efetivu sira-ne'e ita halo formasaun, ita halo treinamentu ba sira, maibé depois ita koloka tuir VVIP sira ka VIP sira ne'ebé maka mai. Tuir orientasaun, Polísia Militár mak sei simu no asegura VVIP sira hanesan prezidente, enkuantu Unidade Espesiál Polísia sei simu ho asegura primeiru-ministru no ministru sira husi estranjeiru. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.